บอกเลยภรรยา พูดมาเลยครับ ว่ามาเลย ภรรยาที่รัก พูดอะไรก็พูดมา Yaꞈ nyi yaˇ paˍ David leh Iˉsiˉ yehˇ lo a viˉ paw shiˍ meh shiˍ yaˇ yehˇ lo awˬ haˍ caˍ sheˉ hk'e te laˇ gaˇ leh chaw ha htawꞈ ki laˬ chi awˬ maˇ jaˇ law ngaw. Caˇ tuˬ dawˇ tuˬ leh hk'aˬ lo le hk'a peh awˬ hk'e le awˬ chawˇ awˬ paˍ awˬ viˉ awˬ na viˉ kiˇ lo laˇ heh g'a hpuˇ g'a mawˇ daꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo awˬ ha teˇ hpaˍ htawꞈ ki laˬ yaˇ meh htaꞈ nawˬ k'oˆ tuˬ cawˇ ve k'oˆ htaˇ. Iˉsiˉ awˬ piˇ ma g'awˇ. A viˉ paw shiˍ, a viˉ paw shiˍ, a viˉ paw maiˉ, caˬ haꞈ, eˍ boˆ pa shiˍ caˬ, htaiˇ mvuhˇ miˬ lo ve caˬ haꞈ, caˬ haꞈ k'oˆ ve caˬ haꞈ hk'aˇ sheh oˇ ve maˇ shiˍ maˇ cawˬ. Eˬ, caˬ haꞈ. Yaˇ, yaˇ. A viˉ paˍ paw laˇ, a caˇ paw laˇ. A yoˬ meh pehˇ, a yoˬ meh pehˇ ngaw a yoˬ. A yoˬ do ma htaꞈ neˇ le. A awˬ niˇ nawˬ, chi liˇ yuˇ hk'a yehˬ teˇ peˍ neh. Na leh ngaw meh a meh a yoˬ. Eˬ, a yoˬ le chaw laˇ geh laꞈ. Yaˇ, shaˉ htaˇ nu chehˇ sha a yoˬ. A viˉ paˍ caˇ paw laˇ hk'aˇ ma na leh piˇ yaˇ ma le. Caˬ hpuˇ a lai kawˇ hpuˇ ma. Ok. Ngaˬ ehˍ hkaˇ, a viˉ paˍ ehˍ hkaˇ. A naˉ paˍ saˍ laꞈ ehˍ laꞈ. Ngaˬ saˍ paˍ ngaˬ nehˇ piˇ-oˬ ehˍ shawˉ. Hk'aˬ chehˇ maˬ chehˇ le ka saˍ laꞈ mehˍ te chaw ma te ceh maˇ taˇ mehˍ hk'e te nyi htaˇ mvuhˇ ve chehˇ te pa leh g'a taˇ k'ai hk'e tuˬ leh miˇ te lo maˬ. Hk'a nehˇ k'oˆ maˍ ve, yaˇ. Hk'a nehˇ k'oˆ maˍ ve. Ngaˬ naˉ paˍ saˍ laꞈ laˬ miˇ ma na hkaˇ, na hkaˇ, eˬ, ehˍ hkaˇ, ngaˬ saˍ paˍ David chi ve yoˬ yaˇ yaˇ-oˬ. Iˉsiˉ hpawˇ mawˇ David. Paw hkaˇ miˇ k'oˆ laˬ awˬ meh awˬ lawn chaw mawˇ hkawˇ. Paw hkaˇ miˇ meh hkaˇ miˇ ceˇ. David a yeˬ, Iˉsiˉ awˬ piˇ ma, ngaˬ viˉ meh shiˍ, na ceˬ meh shiˍ. Chi teˇ a nyi ve a shawˍ miˇ ma laˬ. A shawˍ miˇ ma laˬ. Awˬ meh a htoꞈ meh heˆ. Ceˇ, ceˇ ngaˬ lehˬ maˇ shiˍ te first time. Chi ve ngaˬ saˍ ma ngaˬ neˇ iˉ kehˬ, Iˉsiˉ ve awˬ hawˇ ve teˇ yanˇ. I don't know what's your Adaoˇ language name. Nawˬ maˇ maˇ heˆ, nawˬ ve yaˇ, nawˬ ve yaˇ yaˇ k'awꞈ peˬ awˬ meh a htoꞈ meh. Meh, meh nyiˇ ceˇ. Iˉ kehˬ le htaˇ mvuhˇ miˬ paw laˬ heˆ yaˇ-oˬ. Ngaˬ dawˇ heˆ. So, dawˇ nawˇ viˉ toˇ htawˇ ki laˬ heˆ meh tcuh. Yaˇ paˍ David leh Iˉsiˉ yehˇ yaˇ yoˬ. A suhˉ le htawꞈ ki piˇ a meh a viˉ a na hk'a peu laˇ leh awˬ ma g'a leh. Awˬ ma g'a leh ngaˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le daꞈ jaˇ lawˬ. Ngaˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le k'oˆ ke maˇ cawˬ, paˇ shaˍ cawˬ, g'aˇ shaˍ cawˬ. Iˉ kawꞈ lawˬ ceˇ vaˬ laˬ hkawˇ ve Laˇ huˍ vaˬ keu hkawˇ ve. Laˇ huˍ vaˬ keu hkawˇ laˇ. Kuˬ k'awꞈ leh, kuˬ k'awꞈ leh, kuˬ k'awꞈ leh. A viˉ paw ma.